Ярай, башлай торайык. Бында кемдер ингән, чөнки вакыт безнең самалы. Шулай итеп, безнең бүген Урал Батыр мәктәбе проекты буенча 3нче укудар һәм ул безнең 3нче юнәлешкә, 2нче юнәлешкә арнала. Ефтердәрнең алдында күзенә кирпек булыгыз дигән юнәлеш был. Ефтер дигән сүзнең мәгънәһен хәзер Мәрьям апай үзе кыскача гына аңлатып китте. Күптәр һорау бирә нимә була ул ефтер дип. Һәм был юнәлештең мәгънәһе нимәлә? Һәм нидән эшсезрәк эшләргә Мәрьям апай һезгә әйтер. Һуңнан инде мин конкрет сораулар турында берничә һүз һезгә әйтеп китермен дип уйлыйм. Мәрьям апай, һездән башлайык. Фәнисә буламы бүген Мәрьям апай? Хәерле кич, туганнар. Килгән тиклемәгә килмәгәннәр, багайды үткәннәр, яки адактан YouTube каналыннан карап танышырдар. Гомумән җитем дигәндә аңлайдар, анда җитер дигәндә аңламай, урау бирәләр. Җитер нимә ул? Җитемлектең нимә икәнен беләләр инде. Атайһы жарым җитер дигән әсәйһе, атайһы икенең берсе булмага. Урал Батыр тышында хатта җитем дип илһет калган кешеләр әйткәннәр. Мәсәлән, шул Аккошты ашайыпмы юкмы дигән чакта Аккош әйтә. Атайым килеп һеҙҙе табыр. Атайым бөтә ҡоштарҙың батшаһы. Мин илһеҙ етем түгелмен. Мин илһеҙ аҙашып йөрөгән етем түгелмен. Тимәк, бына был эпоста хатта илһеҙ ҡалыусылар була, етем дип атағандар. Атай менән әсәйҙән ҡала, ил ул иң ҡәҙерле, иң ғәзиз бер төшөнсә икән. Бөгөн беҙ ил тойғоһона туҡталмайбыҙ, сөнки аны беҙ айырым алдыҡ. Илһеҙ етем түгелмен дигәндә, бөгөн атай әсәйһеҙ ҡалған етем иҫәпләр. Сөнки Урал Батыр аманат әйткән саҡта жетем иҫәрҙәр күҙенә кирпек булығыҙ. Жетемдәр булмаһын дигән һүҙен. Yer yüzündə Ural Batır ötesində şulay etilgəndir. Yer yüzündə da ayrım ildə, ayrım xalqlar da bölünməyən bir yetimdə bulurğa teyişdirildi. Həm Ural Batır təqlibatlarına dayanıb yaşayan başqırт xalqı ısınab da ballar yurtlu bulmağan, yetimlər bulmağan, tuğanlarının ballarının illəri alıp qarağan, atayhı qalğandardı biz bilәбез бит инде җиңгәләтә өйләнгәннәр кайдешләре балларны етеп итеп кайтарып җибәрмәк өчен үз руында үстерү өчен дисек кенә булмаһын, безнең халыкта жетем дигән төшенчә ул тотып карай торган жетемлек түгел, ул атайһы һәм әсәйһе. Жетемдәрне алып асраганнар, ләкин уларның жетемлеген тойдырмағандар. Мәсәлән, минең әсәйем ҡартайғансы гел әйтә торғайны. Аны бәләкәй сағынан 3 йәшенән үк апаһынан егнәһе алып асраған. Егнәй миңә шул тиклем ныҡ иғтибарлы булды. Бер аяҡтан күстән ашты алып ҡайтһа, иң тәүҙә мәрхәбәгә бирелде. Иң тәүҙә мәрхәбәгә бирелде. Һәр ваҡыт beni bir sorunğa koyatırgaydı. Ayırım ihtibar bolu yetim balanın yetimligin doydurmak için. Oğundan başka halkında o mesele nık koyulgan. Hem ben uylauımsa ortalarda bir yakındarlığı bulhunlar. Yaki alıp tuğanlar bulhala ruhi yakınlık duyahma. Balanı gailege alı üç kısağına alıda sarına tügüldür tügüleyim. Бүгінгі түнде бет хатта балалар йорттарында түгел, балалар йорттарында тума етімдер түгел, хатта социаль етімдерді көбейе башлады. Әна бұл милләтін бәкәлмәһуға. Шуға ошо темаға айырым тоқталып, біз бәлки ниндей бір өлүш индіре алырбыз деп ойлаймын. Ауылда, ауыл хакимиятындагы булган жетимдерди исәпкә алып, караусыз калган карттарды исәпкә алып, чөнки мына Урал Батыр өлкәсендә иң бәхетле илдә жетимдәр юк дип язылган.
Yetimler olmagan il ul bäxetli, ul kişilikli il diýen. Şol aglata alham hırda, arkadan hırda Reşat Rahmanlığa. Eğer de dimeler ağlamay, hakikaten, jabıgıp hırozar yadağı. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Кыздар, егеттәр, микрофондарыгызды һүндерегез әле. Эшләгәндә камасаулай бит. Шуның өчен микрофондарыгыз һәр вакыт һүнелеп торһа, һәйбәтрәк булыр. Үзегез һорау биргәндә, яки инде һүз әйтергә теләгәндә генә микрофонды һәм видеоны токандырырга мөмкин дип уйлайм. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Ысынлап та, мин дә һеҙҙең менән килешәм, башҡалар да килешер. Йәмғиәттең менә ни тиклем алдыңғы ҡарашлы үҫешкән булыуы менә шул етемдәргә, етем еҫерҙәргә мөнәсәбәттән дә күренәлер дип уйлайым инде. Һәм кешенең миһербанлылығы ла иң тәүҙә шул яҡлаусыһыҙ ҡалған йәтимдәр, яҡлаусыһыҙ ҡалған, ҡараусыһыҙ ҡалған өлкәндәргә мөнәсәбәттән күренәлер дип уйлайым мин. Бөгөн ҡыҙғанысҡа ҡаршы күп кенә ғаиләләрҙә матди яҡҡа иғтибар бирелә. Бик күп ғаиләләр бөгөн кредитта, һәм ғәҙәттә ғаилә бергә йыйылған ваҡытта киске аш мәле булһынмы, ял көнө булһынмы, ғәҙәттә һүҙ шул тирәлә урала. Нисек кредит түләргә, нисек аҡса табырға, ҡайҙан итергә һәм башҡа шундай һорауҙар күберәк итә. Ә бына теге балаларҙа именно изгелек тәрбиәләү, миһербанлылык тәрбиәләү кеүек темалар дөрөҫөн әйткәндә ҡуҙғатылмай тиерлек күп ғаиләләрҙә. Шуның өсөн бөгөн был йүнәлеш бик тә кәрәкле йүнәлеш дип иҫәпләйем, һәм уға беҙ ҙур иғтибар бирергә тейешбеҙ дигән фекерҙәмен мин. Психологик яҡтан һеҙ күп нәмәне миңә ҡарағанда ла бәлки һәйбәтерәк беләһегеҙ психологияны. Мин һеҙгә бер ҡыҫҡаса гына иҫегеҙгә төшөрөп китәм. Башланғыс класс уҡыусылары менән эшләгәндә һеҙ күберәк уларҙың теге аңына, улар күңел менән түгел, ә аң менән, аҡыл менән башланғыс класстарҙа ҡабул итә. Шуның өсөн улар китаптан яки тормоштан алынған өлгөгә күберәк иғтибар бирә һәм уларға нығыраҡ тәэҫир итә. Ә бына урта класс уҡыусылары, улар күберәк уҡытыусы, үҙе хөрмәт иткән уҡытыусыһының, үҙе хөрмәт иткән кешенең һүҙенә нығыраҡ ышана һәм уның күңеленә тойғолар аша, тойомлау аша кисәм, үткәндә Мәрйәм апай әйткәнсә, тойомлау аша уның күңеленә үтеп инеп була. Ә өлкән класстар менән һөйләшкән ваҡытта уларға тулыһынса ышанып һөйләшергә кәрәк. Хатта үҙегеҙҙең шөбһәләрегеҙ менән дә уртаҡлашһағыҙ, миңә ҡалһа, һеҙ улар менән уртаҡ тел табып, уларҙың күңеленә, йөрәгенә етерлек һүҙҙәр таба алырһығыҙ дип уйлайым. Менә ошондайыраҡ йүнәлештә психолог яҡтан эшләргә кәрәк дигән минең һеҙгә тәҡдимем бар. Ниндәй саралар үткәрергә булаһың? Бында әллә нәмә теге яңылыҡ, ҙур яңылыҡ һеҙгә әйтә алмайбыҙ. Иң тәүҙә беҙ менә өлкән, ҡараусыһыҙ ҡалған кешеләр күп ауылдарҙа, әбейҙәр, бабайҙар бар. Уларға ярҙам итеү өсөн волонтерҙар йәки Тимурсылар командаһы ойошторорға мөмкин. Был беренсе юл. Ошо юл менән беҙ балаларҙы берҙән коллективта тәрбиәләйбеҙ. Икенсенән, менә шул өлкәндәргә ҡарата һәйбәт мөнәсәбәт урынлаштырып, уларға ныҡ ярҙам кәрәклеген аңлата алырбыҙ дип уйлайым инде. Һәм тағы ла бер шул бая әйткәнемсә, класс сәғәттәрендә, ғөмүмән кластан тыш саралар үткәргән ваҡытта был теманы ситләп үтергә ярамай. Йылына бер тапҡыр булһа ла, ошо темаға арналған ниндәйҙер класс сәғәте, кластан тыш саралар, һәм тағы ниндәйҙер нимәләр үтергә тейеш. Хатта стена газетында сығарырға мөмкин. Мәктәп газетлары хәҙер эшләй. Уларҙы ла ошо темаға арнап бер ниндәйҙер эштәр эшләргә кәрәк. Шунһыҙ беҙ балаларҙың иғтибарын был проблемаға йүнәлтә алмаясаҡбыҙ. Менә Мәрйәм апай дөрөҫ әйтте. Балалар йорттары бөтөнләй булмаған, ҡарттар йорттары тураһында һүҙ ҙә юҡ. Ә беҙ бөгөн шул традицияларҙы онотоп, балалар саҡ ҡына ҡараусыһыҙ ҡалһа, әсәһе эсеп йөрөһә лә, атәсәһе иҫән, хатта юлдан яҙған ата-әсәләрҙең дә балалар йорттарына биреү көсәйеп китте бит инде. Мин патронатный ғаиләләрҙе бында күҙҙең уңында бик тотмайбыҙ. Шулай бит, Мәрйәм апай? Беҙ күберәк үҙенең туғанының балаһын йәки үҙенең туған тейешле өлкән кешене алып араған ғаиләләр тураһында һүҙ алып бара. Патронаттарға аҡса түләнә. Анда теге матди яҡ килеп ҡыҫыла. Ә бына үҙенең туғанын ғаиләһенә алып ҡараған ғаиләләр, үҙенең туғанын олғайған туғанын ҡараған кешеләр.
Шул кешеләргә игътибарды күбрәк бирергә кирәк дип уйлыйм. Һәм уларга арнап ниндәйдер саралар үткәрергә кирәк һәм уларны игътибар үзәгенә сыгарырга кирәк. Менә безнең сезгә тәкъдимебез шул. Шулай ук менә без хәзер бит инде саралар оештырырга кирәк дип әйтәм бит. Хәзер без үткәндә әйткәйне бит инде рух байрамы оештырасакбыз дип, рух байрамы оештырган вакытта, әгәр дә һез шундай матур гаиләне табып, безгә улар турында материалдар җибәрһәгез, без уларны хайлап алып, минең яным кыскыра, без уларны хайлап алып, ошо безнең рух байрамына бер-ике гаиләне сакыра алыр идек дип уйлыйм. Менә һезгә бездән шундай эш буласак, шундай гаиләләрне эзләп, табып, улар турында материал әзерләп алһагыз, без һезнең менән бергә шул гаиләләрне лә ошо байрамга сакыра алыр идек. Әлбиттә, бөтәһен дә түгел, хайлап алып сакыра алыр идек. Безнең үткәндә әйткәйник бит инде Урал контактта Урал Батыр дигән төркем бар. Шул Урал Батыр дигән төркемгә мин һаласакмын ошо кыскаса положение, ошо гаиләләр турында, шул положениегә карап, бәлки безгә шул гаиләләрне табырга ярдәм итәрсегез. Мин уйлыйм, ундай гаиләләр күп түгелдер дип. Ни өчен? Чөнки үткән ел без конкурс игълан иттек ошо март айларында, ошондай гаиләләр турында. Һәм бездән конкурста катнашырга теләк белдергән гаиләләр бер 2-3 генә булды. Без шунысын конкурста үткәрә алмадык. Күрәһегезме, бүген сынапта безнең арала, үзебезнең туган руга, караусыз калган өлкәннәргә мөнәсәбәт бик нык хөртәеп киткән дип, менә без шундай фикергә килдек үткән ел конкурс булмаган өчен. Дагыла нимә дип әйтергә теләйм? Ошо үзебезнең ошо эште алып барып, без 2 куянды бер юлы атабыз, бердән үзебезнең атайлы, әсәйле балаларыбызга матур тәрбия бирәбез, һәм шулай ук етимдәргә лә, мин уйлыйм, матур тәрбия бирергә ярдәм итер менә безнең ошо эш дип. Чөнки әгәр дә менә бүген фән сәмәрлекләрендә булһа, ул әйтер, кызганычка каршы бик күп балалар йортында тәрбияләнгән бик күп балаларның психологиясында хөкүмәт миңа тиеш, бөтәһе лә миңа тиеш дигән ниндәйдер шундай теге потребительле дип әйтәбез инде, шундай мөнәсәбәт уларның күңелендә үсешкән. Уларга бөтәһе лә тиеш. Улар үзләре бер нәмә лә тиеш түгел. Кызганычка каршы шундай балалар үсеп килә. Улар да безнең киләсәк буын. Шуңа ике якта тәрбияләнә, матур итеп тәрбияләнә алыр инде дип уйлыйм. Һәм тагы бер нәмәгә игътибарыгызны юнәтергә итәм инде, ошо мораль, әхлаки тәрбия бирү, ул һәр вакыт коллективта барга көчлерәк була. Уның эффекты, уның тәэсир итү көче көчлерәк була. Шуңа бындай эшләрдә әлбиттә берәмләп, икешәрләп түгел, коллектив менән, класс менән матур итеп оештыру зур һөҗүмтә бирер дигән өметтә калам. Һораударыгыз булһа, мин тагыла һеҙгә яуап бирермен. Һораударыгызға шулай ук уларҙы яҙырға мөмкин. Беҙҙең менән фекер алышҡанда ул һорауҙарҙы бирергә мөмкин. Хәҙер мин һүҙҙе... Ярай. Хәҙер мин, әгәр дә һеҙҙең һорауҙарығыҙ конкрет миңә булмаһа, мин фекер алышыуҙарға күсергә тәҡдим итәм. Бәлки кемдәрҙеңдер ошо эш буйынса, ошо йүнәлеш буйынса алып барған эштәре бардыр, һорауҙары бардыр, тәҡдимдәре бардыр. Мин һеҙҙе хәҙер фекер алышырға саҡырам. Рәхим итегеҙ. Мин Камалова Руфина Зәки ҡыҙы, Дүртөйлө ҡалаһы Назар Нәжми исемендәге башҡорт гимназияһының уҡытыусыһы булам инде. Минең тәҡдиме шундай, сыныпта гимназияла ауыл мәктәбе түгел бит инде, балаларҙың бөтәһен дә белеп бөтөрмәйбеҙ. Әммә педагог аша белергә мөмкин. Кемдәр етем балалар бары күп. Айырылған ғаиләләр бар. Ошо балалар менән ныҡлап, улар менән эшләргә кәрәктер дип уйлайым инде. Тағын овызы балалар бар. Бәлки ошо балалар менән нығыраҡ төрлө конкурстарда ҡатнашып, улар менән эште алып барырға тигән тәҡдимем бар. Мин үҙем улар менән эшләйем, ыснаптарына, олимпиадаларда, төрлө конкурстарда күберәк ошо етем балалар менән. Менә 1-нче кластан уҡ әсәһе үлгәйне, шул ҡыҙ 9-нчы класта бөткәнсе, минең янда йөрөп инде, төрлө конкурстарда ҡатнашып, бәлки әлеге көндә бик рәхмәтле булып, 9-нчы кластан сығып китте инде. Шуға күрә ошо балаларҙы ситтә ҡалдырмайыҡ. Мәктәптә лә бар ундай балалар дип әйтәһем килә. Рәхмәт. Рәхмәт, Руфина Зәкиевна. Әйҙәгеҙ, кемдән инде фекер булыр?
Ben bir misal keltirip keteyim. Tansu'dan kadın kurama degen bir yöneliş başladı. Benim kurama yorgan hikayemde şunu ideyadan ruhlanıp şol kuramaga türlü yazmışlı kişilerden kıtkasa tarihini yapmaksı. Hem higini sanatta şurada işlemekse. Ben nişap ettim, 50 yağı Züleyha Rıfkılova degen farklı yoldağı okusu şol bütün kıvık bir yapmıştırında yatar. Bilmeye giderim bana bizim zaman kişiler bile hudojnik Nur Muhammadov'tan Havudsa Rıfkılova degen hürriyeti bulatırgaydı. Şol bütün Batur, Fatım, elbette ak halat degen batıp tıra hürriyetin kurhadı ihtibar etirgen. Mina şol Rıfkılova'nın yazmışı. Bir bala bilen kalganı Rıfkılova hem bir vakit bir irkile yaşlılarga tege irkin hatanı bilip gitken iken. Benim de 3 balam var. Gitmeye sırahımda. Şanın bu жаңа yaşap olmadı ki sırayıp gider zavalala yaşap ol uydu kilmeni yolsıgıda kildi ol yolsı men uydim ki şan bu Rıfkılova'ga okşap kılayım bunun şayanlığı mutluğu katka haşol Rıfkılova balın bitlep bite işin bitirip da kaytıp eğerler aldansa tün bulup biter tünde bunlar kusip bile ulu bundan şan irken durup işe biter Rıfkılova Şançıvanov üstten ederle üst bala üdenekte dönse bişinse biş kişiye aşırıya evirler üstten ederle irken ballar sığa başlayır. Bir bölmeden üst balası var. İkinci hafta bu işe gideceğini bişe, alta, yete, higi bala bulup gitti. Bu aktıra başlaydı. Beşler gelmeyi. Şundan İnhan'dan 16 yaşlı yigit kurumda gitken bir bala 3 yaşlık balanı tutarıp gelip sağa. Şayet 10 balalı aile getiriyor bu kadın. Hem şu bütün batır yaşaylar, nasıl yetim balaları yetim itme için bütün küsün hava. Bugün bütün de ikahı yoktu, onlardan ülgen, en ülgende farklı sıktan, hem her bir hem başlık ünlü itip, avulda öy alıp sığarıp, tutuş bir uğran uşu, Rıfkılova bilen iri üstlerden doktor ismi Şemsivanov bilen doktor üstlerden ballar batırıp gidiyor uğran. Buna şundaki kişilikli münasebet, yüreğinde kişi zatı bulgan kişiler buna şunday Geroid adı bara olanlar diyor. Ben turmuş sanatları yerden saktadır. Aşıl ataylar, şeyler, ütlerinde planlaştırgaylık bitinde ballar, ataylık ballar, yeki eşehil ballar, mahrum kalmak için biz şulay direttik. Hidde bulasak ataylar, hidde bulasak eşehler, şenolsun, ısı bayramında ayrılsa ihtibarlı olur. Ballar psikolojik ya. Ülkelerdekine kurallardan iskaret, yani hüdemette dürüst etkiler. Zeylelde ben bir tideskeni yakşı, balarda başlatsa, uylap üretiyor için şunday uyum ötlerdi. Bir tideskeni yakşı, bir tideskeni yaman. Hem ballar bütünde bu harfiden başlayan hüd öyle başlaydı. Sen bir vakit şunday uyum ülkerolduran, altı tigesti yakşı, yakşı oradan başlayan hüdler ettiler. Sen bir valaydı. Altı tigesine yaman tiges, atayhı bizden şul yaman tiges. Bana şul belekegine bağladım, uyanıp uydurup o harfine üleviteli. Hem uydunun bütün yüreği asıkalı. Atayı bizden şul yaman tiges. Demek ben Ataydı almastıratırganma, atay haskarlıdan almastıratırganma.
Мына мен мөмкин тиклем атайлары болмағаны, атайларының рухы менен жашатырга тырышсын балаларды. Атайын шулай төлөйтерме, атайын былай төлөйтерме деген жүйдөнүш бар. Шуны ымак біз балалардың жетімлігін тойдырмай тұрған түрлі шаралар ойлап шығарайық. Бала өзінің жетімдік ол бір кемшілік, ол мендегер жетішмеген деп ойламаған. Жара жоқ екен жоқ. Әмді ады бит алмастырып бола, барыр басқа балалардан тең өтіп бола, тең ойлап бола, хайбат етіп оқып бола. Мына бүтүндөй өзүңдүн классында болмағыла, өзүңдүн жақын туғаның болмағыла, бүгін жүрегімізде кіші заты бар екен, әйдәде өзіміздің балаларға иқтибарлы болайық. Мен әйтіп кете аламын, мына гимназияла ішлеген сақта, Гүлнұр қызым гимназияла оқытты, бір уақыт әйті. Әшәйті гимназияла бір баланың әшәйі yok екен, атағы ғана екен. Бір адам ол баланы атағыла өліп кетті. Hem biz anda üzümüzde yakın açtık. Başka bir kimine yok öyle. Hem ışıl tıkın şef bala olup sıktı ol. Bugün bunda oturada yok mu? Aldığımda uğtusu. Buna degen turmuş sabahlar okuttı. Bağlar ustırı. Eğer de bizim şurada gaile yılılığı toydurmamak oğa, gaile münasebeti kürhetmeyek balağa, belki o ikinci rakta olup ötürüyor. Yaşında misallar hem arkadan ihtibar olarak bu millet yazmasına doğru angay tehir etmesi. Rahmet Бик фәһемле фикерҙәр әйтәһегеҙ. Рәхмәт, Мәрйәм апай. Бына хөрмәтле уҡытыусылар, һеҙҙең фантазияғыҙҙың иге-сиге икәнен беләм мин. Һеҙ шул хәтлем ижади кешеләрһегеҙ. Бына шул Урал Батыр төркөмөнә, Мәрйәм апайҙың YouTube каналына ла, шулай контакттағы Урал Батыр төркөмөнә лә инегеҙ әле. Һеҙ ниндәй саралар үткәрҙегеҙ? Нимәләр эшләр инегеҙ? Шулар тураһында фекерҙәрегеҙ менән уртаҡлашып яҙһағыҙ, бик һәйбәт булыр ине. Ул башҡаларға ла, бер-беребеҙгә лә ярҙам булыр ине дип уйлайым. Киләсәктә мин был шул Урал Батыр YouTube каналға ла һәм беҙҙең контакттағы төркөмгә лә бик күптәр инер һәм ундағы беҙҙең материалдар менән ҡулланыр дигән өмөттә ҡалам. Унда әңгәмәләр бар, кемдәренә бөгөн беренсе тапҡыр уларға өндәшәм. Урал Батырға инһәгеҙ, унда әңгәмәләр бар. Ул һәр бер йүнәлеш буйынса әңгәмә булдырылған. Фекерҙәрҙе шунда яҙырға мөмкин. Әйҙәгеҙ, тағы ла кемдең ниндәй фекере булыр, рәхим итегеҙ. Тартынмағыҙ. İde şahılma cifa işler yüzünden satırgaydım. Onu görmedim edildi. Onu yardayını İde şahıldan eşeyleri yığılışıp İtağılda dedim sosyal ballar yoktular. Şurada barıp bilmek için güçte gösterdiler değil. Bu da o da heybetli girdi. Bir avuldan bir tutum eşeyleri yığılışıp güçte gösterdiler. Sosyal ballar yoktular. Ya şimdi bir kaldar var. Adı kimira değildir. Ülkelerde ihtibarlı bulunur. Hatta telefonda şunlarında kalim gene bulup durğanda ülken düşeni. Bir özüme taratmayın, hep yankı. Şol tüklü doğru kovanız bulabilirdi. Evet, hayır veri bulan. Eline hayır veriyorlar. Lakin adı lideler durus sınav edip kabul ettiler. Yok, hayır veri durus değil. Hayır veri barıp ultırıp, hayır bilip, birleşir ultırıp. Hayır alıp barıp verdim ya, buna bizim şu kişi isimine hayır tuttuğuna koluna tutturup sohbet etmedim. Ülketişler. Mikrofonu. Var işlenen işler. Buna ben elimden Türk'ümde alıp koyanım. 5. klas ballarım tutlaganda bir uqtusu ülkenlerlik barıp işi aldarım kürüp tabaktı verirler. Buna balama Reşat Rahman'la ekipten
Мехрибанлык тойгыһы тәрбияләү менә бу. Әйтәйем, менә шул эште башлап, Рөстәм Миңнеханов сакына Совет заманының тирнең искә төшерде, Тимуровлар командаһы, Тимуровлар түгел, Урал батырлары истәре. Урал батырлары истәре ярдәмгә киләтеп. Ысынлап та, бөтен шул командалар, дөрес әйтәһең, Мәриям апай, кабул итәм булны нигездә, искәрмәгедә. Ысынлап та, безнең бөтен шул нидәр Урал батыр варифтары дип аталһа балаларның эшләре. Менә эпосты ныграк хәңдеребез, ныграк индерә алырбыз, мөгаен шулай бит. Дә юнәлештә булган. Эпостан баталдар алыгыз. Ошо шул битләр кыйммәтле эпосыбызны без tilga almay, şol degede terbiyesi alıp almay, o şu günde tekim halıp koygandır. Bugün kuru, o 45 yılda yaklağı da eposta bilen degen hüttügen, eposta faydalanan degen. O binike degen hüttügen. Binike degen deydir ol, hin şundan faydaladan hem işleydi. O hine işleydi. Ул һин тәрбияләй, Урал батырыбызны. Шуның нигезендә без балаларыбызны тәрбияләйбез, үзебезне тәрбияләйбез. Һәм үткән укуда көтен бекетә. Урал батырыбызны укырсыз, анда бөтә җан ияләрен кеше дип кабул итәргә кирәк. Кеше дип кабул итсә, бөтенләй икесе төрле тәэсир итә. Barığa gideceğine kildin mi? Kildim. Men inelmey oldurdum, elle köpme. Aytap görünmey. Bada barığa gideceğinden dur plan kurup yürüdüm de jeylewde Ural Batır'da mutlak indirgedir. Biz ötebede Ural Batır'dan kılışma peşlerimiz jeylewde ayırım fikirlerine anlatma beredi. Bütünlüğü başkırtsa bilmegen ballardan ödükler yaklatadın. Lakin nıklap eli tutungan yok. Plangan nıklap indirip. Balanın isinde kalın için üdüklerden senaryolar işleydik. Bir yıl buna boymakta bir kılık senaryo işledik. Uvidmelen Ural Batır'ın küreşin. Hatta Urus dilli ballar köbeymesin. Urus dilli balların biz hayır balı ettik. Mögüdü yap koyduk da Ural Batır Uvid'i yenip bugünden başlap yin. Udin demek öyle bütün tukubuk menen kişilerde yardım biteşekin tigaz Ural Batır sığıp gidip bugün keygen ballarda yeteklep alıverdi. Bir kıvıkşan ballarının içinde kalgandan nasıl? Dorayı bütkeşeli. Bilti şudan hon Ural Batır'ına kıvıkınıp gittikti. Şuğa yığılışkan sakta buna tik ultırmak için bizge baştan odağına tiklim. Udibizge bilirge gerek. Hem udibiz bilgende başkalarına hingdirirge gerek. Uşaytıp yığılayıp da ündesleyiz ayıp. Alabilmeyiz. Adam tiklim baylık bizim kulda. Adam tiklim baylık bana biz tutlanğadır. Şul negide yaşagandır. Hem ortadan da Ural Batır negizinde biz yaşayımızda halk olarak, millet olarak yaşayımızda doğru bitirmek bileyim. Adam negide kişi bulhun zatıgız. Da şuay istivar edeyim. Kişi bulup kalarga değiştir. Din de zamandalar. Tutmadan baytıldı. Kimler indi? Belki kızlar kimler indi? Fikirleriga, neydegidir ahimiyetiga? Mümkün mü Reis apay, Meryem apay? Mümkün mü Gül apay? Min Ortamak'tan Liliya Seyitkulova. Yanırak kına kirdim de şol dik anlıp da etmenim. Ele uzun sığılıp da kipildeyindi. Ural Batır eposu boyunca uzun okutusu bulğas, uzundan
сыгып неме әйтергә әйтәм. Менә бездә кала мәктәпләрендә башкорт балаларын бәләкәсенә төркемдәр менән укытып алабыз бит инде. Шул балаларды укытканда 2 ел булмай инде. Коронавирус вакытында өзелде эшебез. 1 елдан артык, 1 ел ярым дип әйтсәм дөресрәк була инде. Дәрес башларында эпосты алдым да, Мәрьям апай, һез беләм, һезнең карашыгыз урысчага тәрҗемәһен бик охшатып итмәһегез. Шулай да мин балаларды кызыктыру максатыннан безнең башкорт балалары булһа ла бөтенләй урыс теллегә күчеп беткәннәр, башкорт сүзләрен унутып беткәннәр. Мәйтәм, башкорт балаларына шул башкорт сүзләренең ныгынган бәйләнешләрен мына физминутка түгел әле, фонетик минут урынына әйтелешләрен, сүзләрдән кабатлап тору өчен шул эпосты кулландым инде. Дәрес башында 10 минут, 8 минут алып, дәресемдән шуларды кулланып, иң тәүдә башкортчаһын укыйм да, балалардан әйткән һәрбер бәйләнешне кабатлаттырып хур менән, азактан тәрҗемәһен әйтәм, анан соң балаларга күрһәтеп бирәм бит инде, ничегрәк аңларга кайбер сүзләрдә, кайбер мәгънәләрдә үзем төшенгән тиклем аңлатам. Мәрьям апайдың язгандарын да укып баргайным, уларды керетеп аңлатам, тарихка төшеп китеп аңлаткан булам үземчә. Балалар бик кызыксынып өйрәнделәр. Әле быел дәресләрнең 45 минут булмавы камасаулай өлгөрүп булмай, ул эпосты быел кулга мына алып булманы инде. Балалар һорай. Әйдәгез әле, Лилия Файзовна, шуны дәвам итәйек, дәрестә кабатлайык, эпосты кабатламайбыз менә дип әйтеп карайлар. Өлгөрмәйбез һәм программа буенча өлгөрүп булмай бит балалар дип әйтәм инде. 1-2 класс мына быел уже һораны. Класс дигәндә шул анда төркемдәр бәләкәс инде балаларның һаны. Шуннан соң узган ел шул эпос буенча мына кызык кына без ниндәйдер менә мин дәрестә конкурсларга әзерләүне максат итеп куймайм. Миңа мөһим ана шул эпос буенча балаларның барыһын да мауктырып, укытып, аңлатып, эпоска төшендереп, үземнең кулдан килгәнчә булышу. Шуны максат итеп куйдым. Улар кабатлайлар, өйрәнәләр, шул мин әйткән тиклемен аңлайлар, бәлки үзләре өстәп аңлайлардыр инде. 1-2 мисалды килтереп алам инде. Моны шыбага тоту дип әйткән урынлы бар бит инде. Улар юл сатында шыбага тотышалар бит инде, Уралны шүлгән. Шул урында алып әйтәбез, таяк керткән инде, бер бәләкәс наматыңны таягым бар инде, әйдә шыбага тотышып алабыз. Кем мәсәлән беренем эшләгәндә, кем өскә сыга, шуның күк элементларны кулланып алдым инде. Шуннан соң уларга кызык булып калды. Анан ниндәйдер нимә башланыш, шул башланыш менән ниндәйдер нимә алып киттем, юнәлеш. Шуннан соң тагы бер урынында кызык кына каникулдан соң Камила исемле кызым килде, һинем тыкатырып килде. Нет, инде Лилия Файзовна инде. Нигә үгезнең аягында ярыһы бар инде. Мен катылдым. Шулай дип җавап бирде. Соранымда, нинди инде ярыһы бар инде? Юк диелгән бит инде. Моны хәзер үзем бутайм инде. Аны без атай белән сыгып каранык авылга кайтканда мин һәнем кашып көләм. Шуларда икәнче кара бергәннәр атай белән авылга кайткан аралашкан. Моны балалар шундый кызыккан, мавыккан урындары, кызык кына урындары җитәрлек булды инде. Быел Даян исемле магайым һәр 4-нче класста бара инде. Лефайзна укымайбызмы итеп, 1-2 тапкыр үтенеп тораны инде. Урал батыр эпосы менән дәресләрдә мавыктыруны рәхәт, кызык инде шундый. Әкият үткән улар тырышып кабатлайлар. Мына шундый нем бар инде. Үземнең бәләкәс кенә эшем. Һөҗүмтәле түгел, мин конкурсларда катнашуда эпсендагы бер тапкыр әйтәм, максат итеп куймайм, куя алмайм. Балаларның телләре бозылып беткән. Улар К хәрефен дә сыгыра алмайлар. Мәңгеле булган хәл түгел инде, элек улай түгел инде балаларыбыз. Урыс телле балалар булһалар, К хәрефе рәхәтләнеп килеп сыга иде. Хәзер башкорт балаларыбызның К хәрефе чыкмай. К дип әйтегез әле. Аны А дип авызыгызны асып әйтегез әле. Асып ныгытып әйтегез әле. Моны мин дөресен кенә әйткәндә башкорт балалары менән бар максатым башкорт телендә башкортча укыту. Моны укыту, сүзләрне кабатлату, дөрес итеп әйттерү. Мәрьям апай, һез өйрәттегез бит безгә, һез әйтәһегез, өндәргә өйрәтегез.
Мен аларга айтам, үндерге ишитигидейле шул үндерди, ишитигидейле тигейтип карайм. Юк, урукка бүсүлеле кетилейинди. Ишите алмайдар, үндерди кабыл ете алмайдар биздин башкырт балалары. Шул окуу хелектер, Манан тикке китме. я гафу итегиз, ярай, бул деп туктаным алай багас. Ихтибарыгыз үчүн рахмат. Рахмет. Әйдәгез, менә тагын нинди фикерләр булыр, хөрмәтле тугандар? Бана бит Урал батыр эпосынан эшләгән дисенең әйтә торган фикере бар. Әйдәгез, укыйк әле. Бетә. Фикер туган. Дигәдә. Саны хәбәр әйттекеләй, Урал батырдан япатырга кирәк. Яхшылык булһын, атыгыз кеше булһын, затыгыз. Бәләкәй балалар күмәкләшеп шуны ятлай икән, менә бу индиле әйтергә өйрәтә. Башкорт индәрен әйтергә өйрәтә. Sen ne için ruhsahı benim kömür yapmayışın da kineyim ne etilgen fikirler yok. Bayhıbrını ve yağmur işler böyle tersine etilgen şuluk yembirdik var. Ulan dubinki bil. Nima ol dubinki? Ayı sıkmarı bit ol. Şan haber bu eposta uğan başka millet kişileri ayta bey bu başka halkı. Сукмар менән балаһын тотмаган. Кулай куанһыҙ булган булды. Аны бер ялпаштырга һугалар. Менә шундай дөйгәр бар, яңлыш тәрҗемәләре. Шуга мен үмәт итмәйм. Гомман байтак фикерләрдән кимәһе юк. Әйдәгез, хәзер Ришат Дәрфларны киләһе дәрестән менә шу YouTube-ка һалырга бар. Yetimlerden kuyuna kirpik bulu yüvelişinde nimeler işleydi. Nimeleri işley alalım. Min üleyim. Buna kabatlap tağlaydım. İn tövde balalarımızın şunda işten başlamak gerek mi dedi bileyim. Nasıl hüller şüdder gerek. Klas saatleri, klastan tıştaralar ütkerip, yaylap kına balalarda şundan hon indi buna şul Ural Batır Bariktarı diyen Likki Timursular komanda işine yerli bitirgen mümkün. Hem baya etkenimse ana şul bizge üzerinin tuğandarının balaların terbiyege alıp ülken kişiler ülken tuğandarın terbiyege algan gailelerde küterige gerek. Ularda ülgü itip koyarga gerek. Şul vakitte biz şu bizden tradisiyonu kire kaytara alır bitip bileyim. Tüp işlerden biri hemine oşular bulurga teyiş. Min yeş kına biz hileşebiz bitindi. Uzun mektepte şeyimna kıtala balalarda türlü situasiyaya koyu kızık bulalar tip bileyim. Mesela min şundarak xarab berenim. Hedin balala, hedin gaylagiz bulayda dur. Hem bilahagiz hedin bir tuğanıgız, bir ülken ineyigiz qarawsahız qalgan hem atayıgız yaki asayigiz şu ineydi ödegizin gaylaga alu turahında hudal bara. Hed ni işlerinigiz, hed nisi qarayıgız buğa degenrek. Şundayaq situasyon hurawlar koyup balalarda dövda qıdıqtırıga kerak dep oylayım. Şulayık mına min Liliya Faiz kızının da tecrübehe naslar tügül bek heybet tecrübet böyleyim. Çünkü urut mekteplerinde, birlikte kola mekteplerinde şunda okuta gelip iş başlağı kıyın. Şulaydı bir aylap kızıktırıp balalarda şundan hüngünde artaban öttürgen mümkün. Buna bizim Ural Batır eposunu yatlağı da boşqa bulmanı böyleyim. Biz bu eposqa qarata bir ihtibar deyəli bit aldık. Hem dedim bugün şu bizim proyekt bilen ikinci etap başlana. İkinci etapta indi biz Ural Batır'da şu terbiyevi yaktan kullanıp uğa tayanıp işley başlayasak dep bileyim. Kilehi okudarga kelgende bu üçüncü yöneliş boyunca barıga değişini il endihan yaşırıp yerge koymakka dep mına Zülfiya Rafilna gabeti balı barıga değişini ona lakin onun utenisi var indi şuğa belki uzgariş bulur. İkinci yöneliş belki sığır saqqını algarak lakin datıhı hem vakıtı uzgarmay. 12 fevral keski saat etile aldağı usuraşı bulasak. Anlaşıldı mı? Hurawlar var mı? Eğer de kimlerdir mine ödegiden kollegalarga hüylegi bu bizim okular turahında ne bik okşay, bik köpter şu oklusunu indirik deli dep ötenistler yibere, indire barabızlardı. Naşulaytıp ödebizin retke, ödebizin araga ni tiklim köbrak oklusunu geyha, şul tiklim bizin işimiz umuşturak
кызыгыраак була барыр дип уйлайм. Рәхмәт игътибарыгызга. Ҙур рәхмәт Мәрйәм апай һеҙгә. Истәлекле матур сығышығыҙ өсөн.